Хаважи, ва Ӏалайкум ассалам, марша вогӀийла, де дика хилла. И ду-кх ас бохург, доцу гергарлонаш тӀеийзадарх цунах гергарло ца хилла. И цхьа выдуманный хӀуманаш юкъа а кхийсина вайнах дай, хьашай, важай, Дела вазнор вац со-м цхьа а вайнах, майнах. Со Дала дуьне кхоьллинчхьана Дала нахчо кхоьллина ву. Со нахчо ву. Я чечен вац, я вайнах вац, нахчо ву. ДӀо 2003 год дар бохуш ву-кх со иза. Четвёртый хила мега иза, хӀинца хаццале дага ца даха суна. Австрехь цхьа нахчо а вийна, цхьа группа яра кхуза. Молдавани а, гӀазкхий а. И группа кхуза Германехь выследить дира нахчаша. Валлахь, биллахь, бакъ ма ду иза. Ас и гӀалгӀазкхий ву бохуш, ас и забарш еш хьийзош волу хӀинца цӀа а вахана ву иза, хьажа шен стойка хӀума еш. Иза а ву цигахь судехь. ГӀойтӀара Дидаев Исмаил ву пофамильно биччун. Алихан, ма е гӀовгӀа чохь. Дидаев Исмаил ву цигахь судехь. Талас ву цигахь Малаев, Шалажар ву, цӀера Ӏаш гӀалахь ву. ГӀойтӀара Мухьаммад ву цигахь судехь, тхо виъ ву цига суде вахана. Кхин а бу цигахь нахчий, дуккха а баьхкина бу цигахь. Оцу судехь дӀайоьдуш суд ю, Хаважин, ахь аьллачун эр дара ас, цхьаъ сразу вийна нахчаша урс хӀоьттина. Цхьаъ инвалидный коляскай чохь ву, 38 стаг ву цигахь гӀазкхий хьавалийна судехь. 38. 40 стаг хилла уьш. Оцу судехь показанеш лучахь я боюсь, аьлла оцу гӀазкхичо. Молдаванаша аьлла, я боюсь, шена ца хаьара нахчий милаш бу. Мне родители рассказывали, вай кхоьллинчу Делора бакъ ма ду иза. Ас боху, хӀокху чохь ГӀойтӀара стаг велахь, Шалажар велахь, гӀалахь, Катаямехь Ӏаш ву и Талас. Живой свидетельш бу-кх шуна уьш. Оцу Мартантахь Абахесехь болх бина а ву, кстати, Исмаил, Новгородский школа милиции яьккхина. Шена ца хаьара нахчий милаш бу, шен дас-нанас дийцина шена, я боюсь показания давать бохуш, оцу судехь дуьхьал бевлла бара уьш. Вай гӀор долчу эхартор ду и бакъ. Прокуроро боху, ша чӀогӀа воккхаве, хӀокху тахана хӀоьттина суьртах. Ша воккхавийна а ца вала, хӀокху хьал тӀе оцу нахчаша шу даьхна. Хьажал, ворхӀ бен вац уьш боху. ВорхӀ бен. Шу 40 стаг ву. Шу кху чохь дистхила а ца дахь, посмотрите, как они себя ведут, боху оцу нахчаша тӀе. Они даже голову не опускают. Баша а ца баьшу уьш. Шаьш шу немцой ду аьлла, кхузахь тӀелаьцна дара. Шаьш хьадалийна дара, шу немцой дац, я немцойх тера лелар дац шу. Шу неблагодарный нах ду. Вы торгуете наркотиками, крышуете людей, а щас появилась необъяснимая сила. Наверное, Господь так решил, боху цо. Посмотрите на себя, какие вы жалкие. Делан Къуръанора бакъ ма ду и, Хаважи. Министр внутренних дел, то есть Молдавии, начальник личной охраны ву цигахь. Начальник личной охраны, президент хийцавелла положение ю иза. Цо боху, ша простой стаг вац, я многое повидал, многое видел, но я не ожидал такого напора от чеченцев. И цара дийр ду ца моьттура, чтоб на такую толпу сразу нахчаша арш дахийтина царна. Иштта положение ю, ша необычный стаг ву аьлча, и ГӀойтӀара Мухьаммад ву, сан доттагӀа ву иза. Ас эцу ловзаргахь сурт даьккхина, шелтан царна нахчий духар цара сурт тесира-кх шуна. И ву иза. ВорхӀ гӀазкхи веача, неӀар чуьра звонок тоьхна араваьлча, хьа тапча хӀоттийча, и тапча хьа а яьккхина, оцу шен неӀар хьалха и ворхӀ гӀазкхи мелга цӀех а вуьзна, вахьа а виллина, полице кхайкхина, на шум, на гам, третий этаж тӀехь Ӏаш вара. И хьаеана полици цунна тӀе а ца яхь бара, кхо пӀелг цӀа, цӀаза пӀелг тӀехь иштта тапча. ХӀара ю шуна. Просто хаийта а бахьа шуна. ГӀойтӀара Мухьаммад ву шуна. Иштта тапча дӀакъовдийча герз даьккхина. Йо, Исмаил тӀе а кхаьчча, ГӀойтӀара милицехь ас Мартантахь болх бина бохучо. Цо ситуаци разрулить йина, ас шуьга дӀаяла гӀерташ ву, кху хӀумма а ца боху шуьга. Ткъа хӀинца бен хьан веана а вац, кхуьнан мотт хӀума а ца хаьа. ХӀорш хӀокхунах лат баьхкина бара. Иза ваша аьлла. Иштта вара и Мухьаммад, иштта накъост ву иза. И перерыв йолчу хенахь курилка хилла цигахь, оцу Мюнстер олучу гӀалахь яра и суд. ХӀинца мел ю километров 80 ю иза кхузара. Оцу судехь вай кхоьллинчу Делора ду и бакъ. Арабевлча, оцу Молдаван кочу а вахана, и ГӀойтӀара Мухьаммад, сан доттагӀа ву бохуш верг. Цуьнан и лагашад хьалаьцна, хьо необычный ву бахарехь, покажи мне мой талант бохуш, и вехьа и гӀе хьийзош. Вара дика хӀума дара, со цунна тӀекхиъ, цунна тоха ца ларийна, цо тоьхнехь суна хьахетарехь, цо цуьнан цхьа меже кагйийр яра. Делан Къуръанора вара, цуьнан 13 шо кхаьчча, кӀант 90 килограмм штангайца жим ма йора цо. И цуьнан чоь юьзна яра, бои без правил хьала а вале, окху масийтта шерашка заниматься деш волу немцо, цхьаъ лата аьлча, цхьа лата ваьхьаш ца хилла, шиъ лата шех аьлча, шиъ лата ваьхьаш вац цуьнан. Иштта тур текхош лела борз я иза. Нахчий буй, нахчий. Деллахь, бу-кх молодецаш. Цхьаъ Котар-Юьртара вай, Аюб яра цуьнан цӀе. Фамили дага ца яха суна, Финлянди дӀавахара иза. Важа шиъ, Серда Урус-Мартанехь директор совхоза болх бина вара, ши ваша вара. И шиъ вара, кхоалгӀаниг Франце дӀавахара, туьрмара араваьлча. Делла дахьа ца туьйхира цара царна. Пхи-пхи шераш хан туьйхира, 2 года чохь латтийна, арахийцира цара уьш. Кхин чохь ца латтайра оцу немцоша и нахчий. Оццул хазахеттера-кх царна, цара царна тӀехь и хӀума дина.